o le auaunaga a lau EFKS TV e ala i lana polokalame o le Talofa Samoa. E faatalofa atu ai, e ofo alofa ma faatalofa atu ai i le mamalu o si o tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, mai le aufaigaluega totofi a le Atua, i so o se fatafaitaulaga i Samoa nei ma atunuu e mamao, ia, o le pulega a alii ma faipule i nuu ma alaalafaga, saoao ma tamaitai, seia oo lava i alo ma fanau. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e momoli foi le agaga faafetai tele, o lea ua sii le viiga ma le faafetai i le Atua, pei ona fitaituga i ai le tatou tofi i lenei taeao, avea ai le susuga i le faafeagaiga ia Faasalafa Vitao, ia o le faafeagaiga taulagi a le EFKS mai Vailima, ia sa saunia le tatou tapuaiga i lenei taeao. I le tatou talosaga o viiga o le Atua sa lagiina e le aufaipese, ia aemaise ai le upu folafola o lenei taeao. Ia, o lenei taeao, ia, o lea ua tatou oo mai i le lanu violet, o le faatau ie paauli. Ia, o le lanu violet, ia, o le lanu lena o le lanu e mo tupu. Ia, aua o lea na amata mai lava lenei vaiaso, sa amata mai le lanu meamata, ia, sosoo mai ma le lanu mumu, ia, a lea ua lanu violet, meamata le lanu o le ola, o le mumu i le maea, ia, o le faailoga o le toto na faamaligiina o lo tatou Alii ona o i tatou le fanau agasala, ia, a lea ua oo mai o le lanu o le tupu, o le lanu violet. Ia, tau ina ia o se fatu e pau i se eleele lelei, ia tupu ma ola le upu ua folafolaina e lana auauna i lenei taeao. E momoli ai le agaga faafetai tele i susuga i le faafeagaiga ia Faasalafa Vitaoa, ia, mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Tatalo ia maua le soifua laulelei, tino le mafaufau ma le agaga i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia, aua le feagai ai ma le galuega, ia, ua tofia e le Atua e auauna ai. Ia, ae faatalofa atu foi ia te oe lena faatoa e mafuta mai, maleifua mai i lenei taeao. Ae ou te manatu o le a tuuina atu i le susuga ia Tikai, ia, mo se tatou pese, ia, e tatala ai foi le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, a toe taliu mai, ia ona faaauauina lea o le tatou polokalame, ia, o le Talofa Samoa. Ou te taumafai pea se i oo i le iuga. Sisina le afi, laina pe timuga. O le miti lava lea sa faavae Ia ea lou pologa manumalo ai. I will keep trying to win. Ou te le faavaivai. I will never back down until I win this fight. Ia vaai le lumanai ua le faavaivai. O la'u miti ia o manumalo ai. O se pepe foi ia o tamafai. Aua o le miti ia o manumalo. So my dreams I have put on the line. I desire to win, even though I'm tired at times. All the sacrifices that I have made, the sky has no limit. That's why I'm here today. I will keep trying. te le faavaivai, ou te le faavaivai. I will never back down until I win this fight. Well, if I talk about the 6'8 Lima, I'ma swerve, homo style. Sipping on that Balina swig life, IP, it's the status you click. Ran it all around the world, trade times and kept it lit. I could joust with the best of them. Say word, poly girl, slim, thick, make the kitty cat purr. I wouldn't change it at all. Stay G, ducking laws, and it's done for the culture, never for the applause. For a sign more, baby. Who could rock the mic so precise to take it right back to Samoa, baby? Old school, Benny Note to your Foul Street classic. Battle status still doing damage. Mashing and 2-wheeler up in the mix. 8-4, 8-5, bet it sound like this. From the Bay to LA, back to AKL, you know those so quite well. 685 on your speaker. 685 on your radio. 685 we be rolling. 685 we be trolling. 685 around the world. Sinopa singing Samoan. 685 around the world. Yeah. So let it be known. So let it be known. Solid Laloa, right in my boy deep in the veins. Blood out for my city, you can put it on game. I'm a 685er, Sydney West Sider. Used to call big South Pacific weed hour. Born in the East-Way, like the Eagles of life in the fast lane. I was stuck up in the mud, never good man. 685 blew the game up like propane. Bump up with the train, keep the trunk, y'all. Got Patani more, any in my cardboard. Riding my own nice ball bags full of herb. Bringing that noise, got my mama say the word. Back to the business, hustle stay relentless. Outside more, got a family provided. Strong in this robbery, out here surviving. If they gon' match something, learn from the island. 685 on your speaker. 685 on your radio. 685 we be rolling. 685 we be trolling. 685 around the world. Sinopa singing Samoan. 685 around the world. Yeah. So let it be known. 685 on your speaker. 685 on your radio. 685 we be rolling. 685 we be trolling. 685 around the world. Sinopa singing Samoan. 685 around the world. Yeah. So let it be known. So let it be known. Speaker 685 on your radio. 685 we be rolling. 685 we be trolling. 685 around the world. Sinopa singing Samoan. 685 around the world. Yeah. So let it be known. So let it be known. DJ John. 10 minute ona ta leo le itula e 7. Ia o nisi na o vaaiga sa i ai i le afioaga o le Auvaa i le Aso Toonai lea na tea nei. Ia o le solo taavale e faaalia ai lo latou lagolago. Ia o sauniuni atu le tatou Toa Samoa i lana faagatama lea sa feagai ai i le Aso Sa na se i mavae atu nei. Ia, vaai i le laufogo fiafia ia o tatou tagata. Manaia le tala lea ou te vaai atu i ai i le fai mai o Samoa ua tasi. Ia, faailoa lava i le taumafaiga a le Toa Samoa ia le tulaga ua i ai si o tatou atunuu. Ua o faatasi, galulue faatasi e ave le latou lagolago. Ia, e mea lea e momoli ai le agaga faafetai tele. Ia, ae faatalofa atu ia paaga uma le tatou alaata o le EFKS TV o lo o mafuta mai i lenei taeao. Faatalofa foi i tatou lagolago pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea le Uncle Johnny. Ia, ona ia tatou paaga ia o lo o lagolagoina le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ia, faatalofa foi i e na la feagai ma galuega i le po anapo, Matagaluega o lo o feagai ma le tautuaina o si o tatou atunuu i le 24 itula e pei ona i ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina, o le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Fuimu, o le Vai, o le Eletise, o le Vaai Tau, New York, ia, ma e uma sa feagai ma feau ma tiute, aua le tautuaina o le tatou atunuu, sikulati, ia, ma leoleo po, ia, faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le tautua, ia, malo foi le faamalolosi. Ia, e faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, mai lava i outou susuga i toeaiina ma outou faletua, ia le aufaigaluega i faifeau ma o latou faletua. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame, nai o tatou matua penisione, malolo manumalo, o e ua mapu mai le galuega, faatalofa le polokalame o le Talofa Samoa. Ia, o nai o tatou matua tausi, ia o tama ma tina matutua, e o lo o latou faia pea le faiva o le polofala ma ula le iula, ia, talo, ia, aua le manuia o a tatou feau ma a tatou galuega i le aso ma le aso. Ia, le gata la i totonu o maota ma laoa, nuu ma alaalafaga, ia, e faapea ia nofoaga lea e pei ona i ai Mapuifagalele i Upolu nei, ia ma Logo i Pulotu i le motu tele i Salafai. Ia, e faatalofa foi i le aufaigaluega, pei ona i ai ia afioga i Tamaitai Sa, ia faapea ma aufaigaluega o ia nofoaga, ia, o lo o latou faia lea galuega alofa, e le o se galuega faigofie, ia, ae faafetai i la outou tautua. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e faatalofa foi i alo ma fanau a si o tatou atunuu salalau i so o se tafa o lenei kelope, ia, ona o aoaoga, faalauteleina o le malamalama, ia, o taaloga, ia, ma tele o nisi o tiute i galuega faavaitaimi. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame o nisi o alo ma fanau o le tatou atunuu o lo o feoai i vaa foi i meli foi ia, lea foi faatoa tuua, pe na toe foi le meli lea na sa i i le uafu i le aso ananafi. Ia, ae faatalofa atu i le tatou polokalame i lenei taeao. Faatalofa i kamupani, pisinisi tumaoti, Matagaluega uma lava a le Malo. Ia, faatalofa, talofa foi i le Matagaluega o le Matagaluega o Aoga. Ia, mai lava i le Afioga i le Minisita, ia, o le Pulega, o Alii Pule ma Tamaitai Pule, ia, o susuga i faiaoga i alii ma tamaitai, ia, o lo o feagai ia aoga ma latou suega i lenei vaitau. Faatalofa atu le tatou polokalame, malo foi le galulue. E le i faigofie lenei tausaga ona o le faamai, ia ae faafetai i la outou galuega e faifaipea, ia, lea ua tini, lea ua i ai le avanoa e suesueina ai ia mafaufau, e suesueina ai foi le fanau, ia, mai a latou aoaoga i lenei tausaga. E faatalofa foi i nai fanau aoga, ia, o le tele lava o outou o lo o feagai ma suega pei o suega a le Malo o lo o faagasolo i lenei vaitaimi. Ia, faatalofa atu le tatou polokalame, ia, ma faamalo foi. Ia, e faatalofa i nai faleoloa laiti foi ia o lo o tautuaina le tatou atunuu. Ia, nai faleoloa lea e te sau i le taeao e maua ai le panikeke, ia, maua ai ma le kofe, ia, ma le tele lava o auaunaga i totonu o nuu ma alaalafaga. Ia, faatalofa atu, malo le galulue, ia, malo foi le tautua atunuu. Ia, faatalofa i le tama ia Manuele, ia, ma le tina ia Elisa o lo o mafuta mai i Vailoa i Faleata. Ia, faapea foi le tama ia Ale Sulu Aleki, ia, ma le tina ia Taua, ia, o lo o mafuta mai i Nuu. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ae te manatu foi o lena ua i luga o le upega tafailagi, na uma tala le upega tafailagi, ia, e femolimoli mai ai ia ou alofaaga. Ia, afai o i ai ni alofaaga i luga o le tatou upega tafailagi, ona tuu ifo lea i luga te kai, se i tolaulauina atu ia alofaaga femolitai mai o le mamalu o si o tatou atunuu, ia, mo le tatou polokalame. Ia, ae faamalo, faamalo le tauatai. Ia, lea ua mafuta mai ia sui ia Toleafoa, momoli mai ana faamanuiaga i le tatou polokalame, manuia le aso, viia le Alii, ia manuia foi lou aso. Suia, Faafetai foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Ia, o Paul Asiu foi lena ua mafuta mai i le tatou polokalame. Malo faafetai, Paul. Ia, e momoli mai foi ana faamanuiaga, ia, ma ona alofaaga, ia, mai ia o number one. Faafetai Paul, mafuta mai i taeao taitasi. Fanau mafuta mai foi ia Erikapa Ella Safari Tupe, ia, na e mai, good morning, Rosetta, taeao manuia i lau susuga. Aua le polokalame viia le Alii, ua tuua aoga i le Thanksgiving holiday i nei i nei taeao, ui tuua taeao, oi soli, manaia, manuia le aso, faafetai, manuia lenei aso, alofa atu, ia, manuia foi lou aso Elekapa, ia alofa atu foi, faafetai le mafuta mai, tatou polokalame. Ia, o Veronica Pio Lucas, ia na e fai mai Samoa ua tasi. Makahini Rose Fusimalohi, ia talofa mai Seattle, Amerika. Faafetai Makahini, Makahini. Faafetai le mafuta mai. Liahona Aitaoto, po o Liona Aitaoto, malo le soifua i lau susuga i le faifeau. I le taeao fou, manuia lenei aso i feau ma galuega. God bless. Faafetai. Ia, good morning. Malo le soifua manuia. Manuia le polokalame. Ia, manuia foi lenei aso. Tavili, faafetai le mafuta mai le tatou polokalame. Manuia foi le feagai o nai alo ma fanau, ia, ma latou suesuega i lenei taeao. Ia, te me manatu lea o le pau lea o, ia o lima le mamea, Nehemia 5, lea foi ua mafuta mai, momoli mai ona alofa, faafetai tele. Ia, o nai paaga ia ua mafai ona momoli mai nai o latou alofaaga i le tatou polokalame lea ua tolaulauina atu. Ia, malo faafetai. Faatalofa i avetaavale, ia o lo o tautuaina lo tatou atunuu i pasi, avetaavale laiti, ia o ave kiliva, ave loli, ia faatalofa atu tatou, ia faifailemu lo taeao, vaai lava lo tatou saogalemu, ia a o tatou i ai. E feolo lava nei faalavelave tau taavale, ia ona o le faatamala. Ia ua lava le ia alu lava i le saosaoa fuafuaina po o le saosaoa ua faatulagaina i magaala o lo o feoai ai. Ia, o tatou pasi foi, ia, ai le malu o le tatou atunuu. Ia, pasese, ia, e fuafua lava e oe le pasese, ia, e saogalemu e te tauaveina. Ia, ou te manatu, ua ta tonu le itula e 7, o le a toe see atu ia Tikai, ia mo se isi a tatou faafiafiaga. Ia faanofo filemu ai pea lou taeao, ia a ua fai ona te ale toe ligi le koko po o le ti a le toeaina ma le loomatua, ia na fai ai lea o fuafuaga o lenei aso. Ia ae a uma le tatou faafiafiaga lea, ia ona toe taliu mai, ia ona faaauauina lea o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. O la le fai salamo, lou agaga e, faamanu atu ia iā Ieova. Aisea? Ua tuta fiafia. Ola. ui lava ona o Amerika tele sa tupu ai, Togiola, faafofoga mai foi. Ia, o le afioaga o Samata mai le itu Salega, ia ma le latou pese lea sa faafiafiaina ai tatou i lenei taeao. Ia, ae faafeiloai atu ia te oe lena ma faatalofa atu. Ia te oe faatoa e mafuta mai, maua mai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, e faatalofa foi i le susuga i le Toeaina ia Aila Patea, ia ma le EFKS i le aulotu i Luatuanuu. Faatalofa atu le tatou polokalame i lau susuga i le Toeaina. Ia, malo le soifua. Faatalofa i le laulau a le Fonotele, tatou Ekalesia EFKS, lau Afioga i le Taitaifono, o le Sui Taitaifono, ia le Failautusi, ia Teutupe, ia ma outou faletua. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia o le laulau a fono foi a tama o le Ekalesia, lau Afioga i le Taitaifono, ia faapea lau Susuga i le Failautusi, ia ma oulua faletua. Faatalofa atu le tatou polokalame. Faatalofa i auaunaga eseese i totonu o le tatou EFKS, ia, pei ona i ai le auaunaga a le faletusi, ia auaunaga i luga i le Fogafaleono, ia, o le auaunaga i le atinae i Malua, ia o le auaunaga foi i le Aoga Tusi Paia, ia, tele o auaunaga a le tatou Ekalesia, ia e faatalofa atu i Ofisa Sili o Matagaluega eseese, ia e faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia faatalofa foi i le si o matou pulega lea i Malua i Sasae. Ia faatalofa i lau susuga i le Toeaina Filimata Lavea, ia le faletua ia Pereseti o lo o feagai ma malologa i lenei vaitau. Ia faatalofa atu le tatou polokalame, ia manuia foi le feagai ma malologa tama. Ia faatalofa i le susuga i le faafeagaiga ia Stanley ma le faletua ia Litia, ia ma le Ekalesia i Malie, ia o le susuga ia Nepo, ia ma le faletua ia Faaolataga ma le Ekalesia i Afega, susuga ia Mataafa, ia ma le faletua ia Makerita ma le Ekalesia i Tuanai o lo o feagai ma le latou galuega. Ia faapea si a matou Ekalesia i le Auvaa, le susuga ia Kalepo, ia ma le faletua ia Eseta, ia ma le Ekalesia i le Auvaa. Faatalofa atu le tatou polokalame o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, ou te manatu o na foi e i ai tatou alofaaga i luga o le upega tafailagi, faamolemole tikai, ia ona tuu ifo lea i luga se i tou laulauina atu, ia alofaaga femulitai mai e malu o si o tatou atunuu, ia o lo o mafai ona mafuta mai, ia i luga o le tatou upega tafailagi. Ona la i ai le tatou alofaaga e mafai ona tualaulauina atu i lenei taeao. Ia, e faatalofa i so o se auaunaga o lo o feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu i le au tautua, e o lo o latou faia le faiva o le tautua. Ia, lea ua faafetai mai le susuga ia Taavili Saotariu, susuga i le faiaoga i le tatou polokalame. Ia, mafuta mai foi Potoa Joseph Fualau, good morning. Malo le soifua, momoli atu ou alofaaga ia Sailo, Eliana, Bernike, Filifiliga, Tonise, Ricky, Menuava, alofa atu. Faafetai Potoa. Malo foi le mafuta mai. Ia, o Makahini Rose, ia, faafetai tele mo le faafeiloai. Ia, malo ma le faatalofa, manuia le polokalame lau susuga. Faafetai tele Makahini. Peleiupu Tuliau, good morning, God bless. Ia, good morning. Ia, le faamanaia mai Makahini le pese. Ia, ia le pese lea a Samata. Ia, malo faafetai. Mafuta mai foi le susuga ia Molesi Sagapolutele. Malo Molesi, mafuta mai. Ia, o Epenesa and Fau Iakopo, taeao manuia i lau susuga. Ai ua mai, e leai e le o mai lau tama sole. Mai si tama o Tapuala, manuia lou aso. Ia, lea mafuta mai Epenesa, Fau, i Amerika Samoa. Ai o lo o feagai foi le susuga ia Tapuala ma nisi o fonotaga. Ia, atonu ai toe mafuta mai i le aso a taeao. Sau Tavui, manaia faafiafiaga, manuia lou tulai mai. Le foe matamata atu i Alaska. Manaia. Maliko Muipu, malo le soifua i lau susuga, and good morning from New Zealand. Ia, good morning. Faatalofa atu foi i le atunuu o Niu Sila. Aukilani Wellington, ia, tele o vaega o Niu Sila. Komisi Matailona Aumua, ia, o lo o faatalofa mai, faafetai. Se lava nai a tatou alofaaga o lo o i luga o le upega tafailagi. Ia, malo faafetai. Ia, po o fea lava le tafa o le kelope o le mafuta mai ai, po o la e good morning, good afternoon, good evening. Ia, e faatalofa atu le tatou polokalame. Ia, o nei foi le tatou faamalositino. Ia, afai o na e e le i keloga na ua foi mai savaliga a isi. Ia, aua e pei o le manaia lava o le mea o le taeao po lava le malu o le taeao, ia, o le taimi lena e fai ai faamalositino isi. E tele lava o tagata lea ou te vaavaai o lo o savali i luga o le apita galu, ia, ona o le taumafai lava ia maua le soifua maloloina lelei. Ia, a o lea o le a tuu atu e le susuga ia Toleafoa, ia mo lana foi faamalosi i lenei taeao, e ala i le polokalame lea o le faamalositino o le ola. Ia, po o le a foi se fautuaga, ia, po o le a foi se fesoasoani atu a le susuga ia Toleafoa Hims, ia e tusa ai ma le faamalositino e pei ona i ai ia taumafa, ona e i ai taumafa e puipuia mai lou tino mai faamai, o le taumafa e faamalosi ai lou tino. Ia, ma le isi taumafa lena e faapea mai ia Toleafoa, o le taumafa e faatupu tino. Ia, ia atoa ai ma faamalositino. Ia, lea la o le a tuu atu ia Toleafoa, ia, mo lana polokalame lea o le faamalositino le ola. A maea ia ma nai faafiafiaga, ia, ae a afa le itula e 7, ia, ona mafuta mai foi lea o le auaunaga a le tatou faleoloa o faatoaga, ia e tusa ai foi ma le latou polokalame i lenei taeao. Ae o le a tuu atu i le susuga ia Toleafoa, ia, mo le faamalositino o le ola. O le vaega lona tolu lenei o le tatou faamalositino, o lea tatou oo mai i le fatafata, e taua tele leaga fatafata o lea e i ai le, tulou foi, o lea e i ai le fatu, le fatu po o le ki lea o le ola o oe. So it's very important. So e muamua foi la ona e faavevela pe faavevela atu lou tino, faatoa amata ai la, ia tagai mai la e faigofie lava sau, sau laau sau laau foi lele tootoo lauga, ia e mafai lava ona e fai ai, alu i, sau i, ia tu lea i luga, tasi, lua, tolu, fa, 5, ia, koma. E 2 pe 3 au seki, ia, ua e fagafu ua e mafagafaga. Ia, koe amata loa foi la ea, ia, alu i lalo, sau i luga, press, press, ia, ia, alu i lalo, sau i luga, ia, press, 2, lalo, ia, 3, lalo, ia, 4, 5, koma lelei, koma lelei. E tau lava 30 sekone lau manava e vau ua kilia lelei. Ka e gaigoi e te le manao e te pau i lalo pe tau a ia, a ia ki mai foi se fan e tau mafanafana ma sivili mai ia oe. 5, ia okay. Ia tagai mai, ia lea ua uma le tatou warm up. Lea la tatou o sao loa i tatou masini e tatau ona tatou faaaoga, manatua foi ona ou fai atu, o le fatu o le ola o le tagata. Tau lava na build up muscle i support ina lau ia lelei lau manava, kilia lau manava, manava malosi. Okay, ia faamalosi tino o le ola. O meaai paleni ma le mamafa o lou tino, ola malosi, ola umi. Ua. Malolo ma le aualuma. Ia manuia lou Malo Tutuila ma Manua. Mele, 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 drop it, drop it. Ia, faafiafiaga Iva, le afoga Iva i Otele i Salafai. Ia, e faanofo filemu ai pea lou taeao. Ia, ia, o lea foi ua oo mai le taimi o le tatou faatalatalanoaga, ia, ma le tatou faleoloa o faatoaga. Lea foi ua ma faatasi ma le tamaitai ia Teuila e fai ma sui o le tatou faleoloa. Malo le soifua manuia Teuila i lenei taeao. Malo soifua i lau susuga. Ia, e faatalofa ma faafeiloai atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i ona tulaga faalupe, ia, maleifua mai i fanuga lelei lenei taeao matagofie o le Alii. Faatalofa atu foi i uo ma paaga, ia, faapea lava ia le aufaigaluega paia a le Atua. Ia, malo lava soifua lagi e ma i tou susuga. Ia, faatalofa atu foi i aiga o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, ia, o lo o taumafai lava e atinae aiga o lo o i inei i Samoa, ia, aua lava ia le manuia alualu i luma ia o fanau, ia faapea aiga o lo o i nei. Ia, faatalofa atu foi i fanau aoga, ia, malo lava le o lou vaiaso nei, lou amata tele na uma ia suega a le fanau. Ia, suega a le Malo. Ia, sao lelei. Ia, malo lava i le fanau le sue. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga i lenei taeao, taitai o le polokalame i lenei taeao. Ia, o se soga lenei o tatou polokalame mai le vaiaso ua tea, lea sa ou talanoa atu ai i oloa o lo o maua falo faatoaga ai aua i le faigafaiva. Ia. Ia, e tele ma anoanoai a matou oloa e faaaogaina i le faigafaiva. Ia, o lo o maua i le taimi nei, ia, ma o lo o anoanoai foi ia matou container o lo o taunuu mai. Ia, o lo o faatuputupulaia ai pea lava ia oloa o lo o maua falo faatoaga, ia, aua lava le mamalu o le atunuu. Ia, o le pei o le vaiaso lea na tea nei lea na ou talanoa atu ai i oloa ia faigafaiva i mea tau o ofu faaola, o barrel float, ia ma le anoanoai. Ia, o le vaiaso la nei lea la ou talanoaina ai ia tatou ia ofe o lo o maua i faleoloa faatoaga i le taimi nei. Ia, e tele ia ituaiga ofe o lo o maua ia te i matou. E eseese lava ia futu, e i ai le ofe 9 futu, e i ai le ofe 10 futu, e i ai le ofe 12 futu. Ia. Tusa e i ai la ofe e mafai ona matou faatauina seti a ofe ma le auvili. Ae i ai foi ia ofe ma, na o le ofe lava e mafai ona faatau, se pule lava le tagata faatau ia, po o fea le mea e manao i ai. A, e mafai ona e alu atu faatau pe te manao e faatau mai na o le ofe, ia o lo o maua na o le ofe. A faapea e te manao latou faatau faatasi mai le ofe ma le auvili, ia, o lo o i ai foi le matou seti na o lo o i ai le ofe ma le auvili. Ia o le e o lo o i ai foi o lo o mafai foi ona matou faatauina ese foi ia le ia auvili. Se ese ia le seti le aumai faatasi ai le ofe ma le auvili. Ese foi ia le ese lo matou o lo o matou faatauina ese foi ia le ofe, o lo o matou faatauina ese foi ia auvili. Ia aua lava le mamalu o le atunuu aua e eseese lava tagata. E eseese lava tagata ma latou manaoga. Ia o lo o mafai la ona matou faatauina ia auvili. Ia aua e faapea foi o oe la o lo o i ai lou ofe ae pau se mea o lo o e manaomia o le auvili, ia o lo o maua ia matou e mafai lava ona e alu atu faatau ai lou auvili. Ia o lo o i ai foi ia matou gailogi, ia po o fish fighter. Ia aua o lea ua manaia o lea ua fai ia mea ia a latou ia na, a, na o le seleloi lava ia tuu i ai le. O lo o tele ma anoanoai ia matou gailogi o i ai. O lo o i ai 10 pauna, 15 pauna, agai i luga o le 70 pauna. E tele ma anoanoai, ia e te susu atu ai lava e fai ai lau filifiliga. Aua e te, le mea lea e lelei ai lou susu atu i fale o fatuaga, ia na e tilotilo la i oe, ia e pule lava la ia oe po o fea le gailogi e te manao ai, e te iloa e fetaui lelei ma lau ofe le la e faapea la e alu e fai lou faiva o le fagota. Ia o lo o i ai foi la matou matau, matou Grippy C Hook, ia e eseese lava ia ituaiga size o lo o maua ia te i matou. O lo o i ai le size 1, size 2 agai i luga, ia e fai ai lava lou filifiliga. O lo o i ai foi la matou swivel po o snap swivel interlock. Malaia. Ia, e eseese lava ia matou ituaiga matau, e i le matau single, e i le matau double, a, e i ai foi le matau triple, a, ia tamai e tolu ona itu, a. Ia. Lona uiga sau e tolu foi i'a e, a. Te iloaga le tele o itu o matou, a tele foi na o ia e maua. E fai la matou matau ia uumi, a, tamai ia long double hook, ia tamai ia uumi ia au, a. Ia o le naunautaiga lava o le fale o faatoaga o le aumaiga o matou oloa nei, ia e fai ai lava lau filifiliga. Ia o lo o i ai matou snap swivel interlock, ia o lo o i ai foi a matou black swivel, ia ua eseese lava ia ituaiga, a. Ua le swivel black swivel, ia taga le tutusa uma itu, a. Ia a o le le snap swivel interlock, ia eseese lava ia itu, a. O le eseesega la lena o matou swivel ia e maua i le taimi nei, ia e fai ai lava lau filifiliga, aua e le mafai ona matou aumaia ia ituaiga e tasi, a. Ia ae sau le tagata faatau e ese foi le ituaiga o lo o manao ai. Ia o le naunautaiga lava la lena a le fale o faatoaga ia e matea aumai ai ia ituaiga eseese a, eseese o matau, o swivel, ia e fai ai lava le filifiliga a tagata faatau. Aua e le mafai ona pule atu matou i le mea e, le oloa e manao ai le tagata faatau a. Ia leaga e le tutusa foi ma manaoga o le atunuu a, e, e mea la na o lo o matou, le naunautaiga lava o le fale o faatoaga, o lo o matou aumaia ai ia, ia oloa eseese nei, ni gailogi, ia, a, o matou matau, ia i o latou size eseese, e fai ai lava le fifiliga a le mamalu o le atunuu. Ia, o le isi matou oloa o lo o i ai, o lo o i ai matou egg sinker, o lo o i ai foi lava matou ulufee. O le tele ma anoanoai lava matou ulufee o lo o maua i le taimi nei. O lo o maua i le lala i Fugalei, ia faapea le moe tele i Salafai, ia le gata i lea i Vaitele, le lala autu i Vaitele. Ia e fai ai lava pei ona ou saunoa atu le, pei ona ou fai atu le amataga, ia e fai ai lava lou filifiliga, a e le mafai ona pule atu matou le fale o faatoaga i le mea e manao ai le tagata faatau. Pau le mea tatou mo le faalauiloa ma faailoa. O le mo le nofo silafia a le mamalu o le atunuu, e eseese lava ia ituaiga ulufee o lo o maua i le fale o faatoaga. A pei ona ou taua i le vaiaso ua tea, ou te iloaga e i ai se tagata latou te le o iloa a mea e matou faatauina ia oloa faigafaiva. A faapea tagata ia o fale o faatoaga ai na o oloa a mo le atinaeina o aiga i mea tau faatoaga. So, o oloa uma ia o faigafaiva lea la e aafia uma ai ia faleoloa e tolu a. Lelei. O oloa uma nei o lo o maua i Vaitele, ia o lo o maua foi i Fugalei ma le motu tele i Salafai. Salelologa. Ia o le naunautaiga lava ia o aua ne i, aua e fai lava sina mamao aemaise lava ia le motu tele i Salafai, ina ia aua ne i tau tigaina ia tagata e susu mai i le i Upolu e tau fai lana faatau. O lo o maua o matou oloa uma o lo o maua i le matou lala autu i Vaitele, ia o lo o maua uma i Fugalei, ia faapea lava le motu tele i Salafai. Mea la na e mo le nofo silafia a le motu tele i Salafai, o lo o maua i Salelologa, e matou lala i Salelologa ia oloa uma nei e faigafaiva, ia aua lava outou le mamalu o le atunuu. Pei ona ou taua, ia e le pule lava matou i le fale o faatoaga i mea e manaomia e le mamalu o le atunuu. O eseese uma ituaiga matau, o matou ofe, o matou gailoni o lo o maua i le taimi nei, ia e fai ai lava lau filifiliga. Aua e i ai isi tagata e o atu sue ia gailoni e le o e le o le faigafaiva. E i ai isi tagata mea e faaaoga i le suiina o ula. Aemaise lava ia latou ia e fiafia i mea ia o suiga ula. Aua e tagofi faaaoga ia gailoni. Ia o atu lava latou sue le pauga latou te iloa, a le umi ma le tele o le o le gailoni latou te faaaogaina. Ia aua lava ia le suiina o mea taulima. Ia aua o le tele na ma anoanoai na o isi a matou faatau o lo o i ai i nei vaitau o le o latou ia o lo o fai mea taulima. Latou te faatauina le gailoni e sui ai e fai ai ia ula. Tele na o isi matou faatau ia i ai o lo o faaaogaina le gailoni e le gata o le aufaifaiva. O lo o faaaoga foi e le auvaega ia e fai a latou mea taulima ia gailoni ia aua lava ia le atinaeina o aiga. Aua tasi lena o le isi atinae lea nei i totonu o aiga o le faiina lea o mea taulima, ia ona faatau lea i le malu o le atunuu, ia aua lava e taumafai e atinae aiga. Ia pei ona ou taua ia o matou ituaiga oloa ia o lo o maua i le faleoloa faatoaga i taimi nei, ia aua ia faigafaiva. Ia pei ona ou fai atu, e le na o le faatoaga, a, tele ma anoanoai a matou oloa o lo o maua ia le faiga faiva e fai ai lava lau filifiliga. O lo o i ai foi la isi a matou oloa lea ona taunuu mai le container a le vaiaso ua tea. Ia po o le vaiaso fou ona ou sau lea ma igoa a ia ma ata, ia aua le nofo silafia o le mamalu o le atunuu i si a matou oloa fou o lo o maua i le taimi nei. Ia pei ona ou fai atu i le taimi ua sola ia le matou polokalame i le vaiaso ua tea, ia a matou masini foi, a, o lo o foi ua toe aumai isi a matou masini, ia aua lava ia le mamalu o le atunuu. O lo o i ai a matou moavao, a matou tama lea le ride on moa, a, ia o lo o i ai a matou iliafi, ia o lo o i ai a matou fagavao, ia po o mist blower, a, ia tele ma anoanoai na o matou oloa nei na aumai le container fou lena e le leva nei na aumai, o matou fagavao. Aua e tele ia o tagata faatau, tele e galumia ai a matou fagavao. O le isi foi la mea manaia na o lo o matou aumai ma ko container, pei ona ou taua, o matou masini ia o lo o maua i le fale o faatoaga, e mafai ona matou sapalāina ia totogi o masini, ia parts o masini, ia aua lava le mamalu o le atunuu. Pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, afai e ese le mea na faatau, ese fale o lona faatau ai lou masini po o lou vipaelo nei, a. Ia, ua ke ala aku i oe sue le. E le maua iā matou ia le totoga o lou masini na, mo nofo silafia le mamalu o le atunuu. O masini ia e faatau i fale o faatoaga, pau na o masini matou te sapalāina ia totoga, a pe matou te okaina foi ia totoga. Ia aua lava le mamalu o le atunuu. E le mafai ona matou aumaia ia totoga o isi masini o lo o faatau i isi fale oloa. Ia lana e matou te le o faatauina. A. Ia, mo le nofo silafia o le mamalu o le atunuu, ia, o masini lava o lo o matou faatauina e pei o le fagavao, vitpaelo, o ride on mower, a, po o le farm bike, po o le taavale lea e alu ai agai i tua i le maumauga. Ia, o masini uma na o lo o matou faatauina, o lo o maua uma iā matou ia totoga. Aua a faapea e taulia se matou ride on mower, a, ona mafai lea ona matou okaina ia totoga. A. Ua i ai le taimi e alu alu sau le tagata faatau lena ia faatauina le ride on Sue aku ia, Sue mai ia part o lana moavao. Ia, e lelei la le susu mai o le tagata faatau. Ia, a ua matou sauni atu foi le fale o faatoaga. Ia, e avatu ai ia parts ia po o totoga ia, ia aua lava tai manao le mamalu o le atunuu. Ia, o isi a matou, o matou icon po o le matou vailaau nei mo siti faalafua. Ia, pei o le namu, monamona, a, e tele lava ia ituaiga inisiati e mafai ona aofia i totonu o le matou vailaau lenei. A, ia, o lo o i ai foi la le matou Ceylon, ia, aua ia le manu faalafua lenei o le isumu. Ia, aua o le tele lava o le o maota ma laoa, ia faapea foi ia faatoaga. O le isi manu faalafua lenei o le isumu, a, lea ua tele ina faaleagaina ia faatoaga tagata, a, ia faapea lava ia tonu o maota ma laoa. Ia pei lava o le alii la lea le le faasoesa nei i totonu o maota ma laoa. Ia o lo o maua ia te i matou ia le Ceylon, ia po o le faatalie tele ona taua e le mamalu o le atunuu. Ia, e te susu atu e faatau ai, ia, aua lava ia le tapeina lenei o le manu faalafua lenei le isumu. Aua e tasi lou, pe tasi lou afeleno lou pepa a e faatau ona avatu lea nuti. Nuti, ia. Ona faatuulu lea i tunimaga. Ia, e sau le isumu ai. Ia, ona mati ai lava la, ia. Ia, o lo o maua foi ia matou faga isumu, a. O lo o matou faatauina ia faga isumu, o lo o matou faatauina foi ia le vailaau lea e tape ai le manu faalafua lenei le isumu. Ia, o le naunautaiga lava o le faleloa faatoaga, ia aua ne i toe pipisi ni faamai, aemaise lava i le namu. Lea la o lo o matou faatauina ai le icon, ia, aua lava, ia, aua o lea ua tatou lata i le Kerisimasi. Kerisimasi, ia. Ia, tele o uo ma aiga o lo o malaga mai nei, ia, aua le fai aso fiafia i nei aiga, ia, o lo o faapea ona alaala ma papaaao i nei, ia, aemaise ia matua, a. Ia, o le naunautaiga lava o le faleloa faatoaga, ia, le auala po le naunautaiga lava o lo o matou faatauina ai ia nei vailaau, ina ia puipuia mai ai ia tatou, ia le malu o le atunuu, ia mai faamai. Aua e tou te le iloa o le a mea o lea e feoai solo i totonu o maota ma laoa, ia o lo o feoai solo ia namu po o inisieti. ia, aua lava ia le ia o lo o latou feaveaiina ia faamai eseese. Ia, ne i te i ua toe pisi ai foi se isi i se faamai, ia a ua lata i aso fiafia. Ia, ou te talitonu ia lenei itula ia e pau la ia o matou oloa o lo o faapea ona ou samau i le aso nei. Ia, ou te na o sina na o nai faamanatu masani lava. Ia o tatou fefaatauaiga i luga o upega tafailagi. O lo o i ai le matou Maua app e faaaoga ai le mobile money po o le mTALA e okaina mai e latou o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao, ia ae piki i inei i Samoa. Ia o lo o foi le matou Samoa Market, pau lava le mea matou te manaomia pe faamaonia ai lau faatau, o lau numera, numera o lau oka lea o le a mai i aiga ma uo i atunuu e mamao, ia faapea sou ID, e tatau ona sau le tagata lea e sau e piki atu le faatau, ma aumai le ID ina ia faamautinoa ai. Ia sao lelei le igoa le. Sao lelei, ia sao lelei le igoa le le sau ai le faatau, le tagata lea e sau e faatau. Ia, ia ma ma sao foi ia oloa o lo o matou sapalaina, aua e lelei lava le nofo malamalama i le mamalu o le atunuu, e manaomia lava le ID e pikina ai le faatau i inei i Vaitele, ia ae faapea le motu tele i Salafai. Ia aua tatou oloa ia po o faatau ia i luga o upega tafailagi, ia na o le matou lala lea i Vaitele e mafai ona piki ai, ia faapea le motu tele i Salafai. Mo le nofo silafia o le mamalu o le atunuu. Ia e faamanatu atu foi i uo ma aiga o lo o mamao o lo o asiasi i luga, e tatau lava ona e asiasi i luga o upega tafailagi, latou ia o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. O luga o upega tafailagi pei o Samoa Market ma ua app, ia faapea le matou Facebook page o lo o alu i Samoa Agriculture Store. Ia o luna uma o matou upega tafailagi nei, o lo o i ai uma ia lisi o oloa o lo o mo faatoaga i le taimi nei. Oloa mo faigafaiva, ia ma oloa mo faatoaga. Tele ma anoanoai a matou oloa o lo o i ai i luga o upega tafailagi. O lo o maua foi a matou, o lo o i ai foi a matou poati i luga o upega tafailagi, mo tinā o lo o fiafia lava e fai le matafaioi lea o le tō laau. Ia faapea lava tama, aua e i ai foi isi tama o lo o latou faatinoina lenei galuega o le o le totoina o laau. Ia o lo o maua a matou pot ituaiga eseese o latou size o lo o i ai. Ia o luga lava o upega tafailagi o Samoa Market po o le Maua app, ia po o le matou Facebook page foi. Ia o lo o i ai uma a matou oloa na, lisi o matou oloa, o lo o i ai foi ma ata. E te silasila totoa lelei ai, ona fai lea o lau filifiliga, ia ma okaina mai i atunuu e mamao, ia ae piki nei. Pau lava le mea manaomia i nei, o lou ID ma le numera o lou faatau. Te susu atu lava i le matou lala i Vaitele, ia tau ai le numera o lau faatau, avatu ma lau ID, ona matou sapalaina lea o lou oka lea ona uma ona okaina mai e atu e uo ma aiga i atunuu e mamao. O tatou fefaatauaiga lea e fai i luga o le upega tafailagi e faatau e le vaega lea i o pe. Sao le saunoaga. Ia Se faatau e vaega ia i fafo, aiga ma uo ia i fafo. Ma pay mai ai e latou. Pau lava le mea a aiga i nei i Samoa e fai, o le pikiina. O le manaia foi la o le mea ae se iloga e ready le mea faatoa tou logoina lea o le tagata o le ituaiga mea foi lea o le fai mai lava o oe. Ia na ua i ai le tou oka, na alu atu loa lea ae alu atu i o e le i ready na nofo a. Ei, o le taimi lava e e e fesootai mai ai ou aiga ma uo i tagata o latou aiga o lo o nei o lo ua ready. Lo ready. Ia, e latou tagata o lo ready foi lana oka. O lo o nofo sauni ai foi ia le fale faatoaga. Ia aua ia oka na o lo o o lo o okaina mai i atunuu e mamao. O le auala faafaigofie foi lena tagata o lo o alaala ma papaaao i inei i Samoa. Ia aua na lou alu atu lava i Vaitele, alaala i Vaitele, piki ai lou oto, e tau le tigaina lava a te alu atu toe fai lou filifiliga a i totonu o le faleoloa. Pau lava na lou alu atu lava e avatu lou ID ma le numera o lou faatau, ia ona pikiina lea o lou faatau ua uma ona matou sapalaiina po ua uma matou tapenaina a. Ia aua lava o le auala faafaigofie lena ia mo tinā ma tamā matutua ia faapea le mamalu o le atunuu. O lo o mafai ona matou faatinoina so o se auaunaga e oo foi i masini faapea masini Ua e le iloa lava e le mamalu o le atunuu po o fea ave e fai ai. O lo o mafai foi ona matou faatinoina. Mafai ona siakiina ia masini na. A faapea la e matou te siaki atu loa mo ia matou ia ia totoga, ia malie le finagalo. Ia o lo o ia, ou te manatu o lo o i ai ia faleoloa, isi faleoloa o lo o maua ai totoga masini, ae mafai ona matou siakiina pei o le moa vao, pei o iliafi. Ia ae pau lava ia masini e mautinoa lava e maua ia matou totoga, ia o masini o lo o matou faatauina. Brand le, Ia brand o masini o lo o faatauina faleloa faatoaga i taimi nei. Mai a le Ua laku kasi ai kua i le vaega lea o faiga faiva. Ia e foliga mai o tele lou ai ke fiafia i le mea lea o le fagota. Ah, tele lou silafia. Ia o le mea feata le o le oo ai i ai. E lelei lava le oo i ai. Ia aua foi a, aua e tele lava o isi o tupulaga a. Ia. Ia aua lava le alualu i luma o tupulaga a. E lelei lava ia le o ifo i luga o ata table a, po o ata tuagage po o ata uso foi o lo a. Ia a la e omai a la e ua le ua lava lota malamalama i ai i faiga faiva a. Ia aua lava le atinaeina o te iloa o nei uma lava mea o aua la o le atinaeina a lava o aiga a. Ia aua le taimi nei ua taugata soifuaga a. Tele ina taugata ia soifuaga, ia o le mea la lea e nofo e lelei ai lava lota malamalama i mea uma a. Ia aua a oti mai i faleoloa, a la e ta te iloa ta te a ta te malamalama ma ta iloa fagota. Ia na o laka laku lava whakau laka mākau ia ka laka whango. Mo mai ia le ia. Ia aua lava ia mea tausaga mea tinā ma tamā mātua. Ia faapea foi se isi foi alatupe na tele o le malu o le atunuu. A, aua e tele lava i au i auala tele o lo o faatauina ai ia tau i'a tagata. A, toatele lava i latou o lo o fiafia e faatau ia ia latou tau i'a. Ia o lo o fiafia foi e fai le matafaioi o le o fagota. Ia o le pei ona ou taua o le tele na maanoanoa ia matou oloa faigafaiva o lo o maua i taimi nei faleloa faatoaga. Aua ou te iloa e i ai isi tagata latou te le o iloa mea e oloa nei o lo o maua i faleloa faatoaga a. Ia mo le nofo silafia o le malu o le atunuu, o lo o tele maanoanoa ia matou oloa o lo o maua i faleloa faatoaga i tau i oloa tau faigafaiva ia faapea foi ia oloa faatoaga a. Mo le atinae, aua lava le atinaeina o aiga. Ia ou te talitonu ia pau la nei o oloa o lo o sau i le aso nei. Ia le vaiaso fou, ia ou te sau foi ma nisi oloa fou o lo o maua i le faleoloa faatoaga. Ia ae o le taimi nei, ia e avea ai au ma fai ma fofoga taumolimoli e le Pulega Faleoloa Faatoaga, ia faapea le aufaigaluega atoa, ia le matou lala i Fugalei, ia faapea le matou lala autu i Vaitele. Ia le gata i lea o le matou lala i Motutele i Salafai, i Salelologa. Ia e momoli atu ai le agaga o le faafetai ia i uo ma paaga ia o latou o lo o faatinoina po o lo o faaaogaina pea la matou auaunaga i luga o upega tafailagi, ia ae faapea foi latou o lo o susu atu e faatau a latou oloa i le faleoloa faatoaga. Ia o le e momoli atu ai le agaga o le faafetai ia i le mamalu o le atunuu, ia aua le faaaogaina o la matou auaunaga. Ia afai lava e i ai se fesili, a se oloa o lo o e fia silafiaina o lo o pe o lo o faamautinoaina o lo o maua i le faleoloa faatoaga, ia po o matou tau foi o a matou oloa, ia o lo o i ai lava le matou Facebook page, ia o lo o alu i Samoa Agriculture Store, ia e mafai ona e fesootai atu ai. O lo o i ai foi la matou numera telefoni, ia mo le matou lala i Vaitele o lo o le numera telefoni o le 22568, ia le matou lala i Fugalei o le 22567, ia faapea le motu tele i Salafai 51316. E lelei lava lou fesootai atu, e te malamalama ai, ia ae te le i susu atu. Aua pei o le auala faafaigofie lena le malu o le atunuu, e lelei lava lou fesili. Aua e taua lava lou valaau muamua atu e te fesili i le oloa o lo o e manao ai ma le tau ma le le umi o le oloa o lo o e manao ai. Ia e lelei lava lou susu atu a la ua uma o la e te alu atu mautinoa o la e maua. Nai lo le mea lea o lou sau mamao mai mai tua e sau e usu mai le pasi ae te sau e le o maua ia te matou. Fesootai. Ia, e lelei lava le fesootai muamua mai. Aua e le aoga aua e i ai isi a matou oloa ua tele ina alugia ua sioki. tele o isi matou oloa o lo o, o lo o faatali matou. Ia, aua mafai foi ona alu i luga o le website. Ia, o lo o mafai foi ona alu i luga o le Facebook page e tilotilo lava i ai. Ia, mo i latou e le mafai ona alu i luga o upega tafailagi ona e leai se telefoni, a, e alu ai, a faapea o lo o i ai le telefoni fale, a, ae le o i ai se telefoni e mafai, pe leai foi sou Facebook page, a, ia o lo o i ai a matou numera e mafai ona e fesootai mai ai, ia ae te le i susu mai i le matou fale oloa. Aua e taua lava lou fesootai mai, a, e mautinoa ai, a, aua e le, e le manaia foi le sau mai le, a, le mea mamao mai le pasi, usu mai le taeao, ae sau alu atu e le o maua le oloa o manao ai. O le aoga la lena ma le taua o matou numera o lo o lauina atu, ia faapea foi a matou upega tafailagi, ia e lelei lava lou fesootai mai muamua mai, ia ona matou tapena ai foi laia, ia aua lava le nofo silafia o le mamalu o le atunuu, o se tele lena ma taua o le matou auaunaga o lo o faatinoina nei, ia aua lava le nofo malamalama ma le nofo silafia o le mamalu o le atunuu. Ia aua ou te iloa ane o le pei ona taua taimi nei o le taugata le soifuaga, e oo foi i le pasese sau mai le pasi i tua, e taugata foi. O le mea la lena e taua ai lava le lou faafesootai muamua mai, ona matou sueina lea o oloa o lo o e manao ai, ia ona faailoa atu lea i lau susuga a mea o lo o maua, a mea o lo o maua i le taimi nei o lo o faatali le container, ia ona e fuafua mai ai laia. Ia faapea faafesili mai le oloa e le o maua, ia ona faapea atu le faifaatoaga o le vaiaso fou, ia e taunuu mai ai matou container fou, ia o le faaalu ai i tua la matou oloa na, ia ona e fuafua ai laia e te sau i le vaiaso fou, ma lou tigaina e toe sau i Apia e toe alu atu, e toe fua mai foi laia i le vaiaso fou. Ia o le taua lena o le matou auaunaga o lo o faatinoina nei, ia e lelei lava lou fesili muamua. Ia ae te talitonu ia pau la o oloa ma ma ni faamanatu taua a le Faleloa Faatoaga i le taimi nei. Ia ae faafetai lava mo le matou avanoa. Ia, momoli foi le agaga faafetai tele i le Susuga ia Teuila, ia e tusa ai foi ma le taimi ua faaavanoaina, ia, aua le tatou polokalame, ia o le logologo puialii ai pea le tatou atunuu i le tulaga ua i ai le tatou faleoloa o faatoaga i lenei vaitau. Ia, alofagia e le Atua ia fuafuaga uma e feagai ai i lenei aso. Ia, e faamanuia atu i aso fanau, e o lo o faamanatuina o latou aso fanau i le aso. Ia, e faamanuia atu le tatou polokalame. Afai lava ua fiu e sue se meaalofa, ia, meaalofa lelei lava o le alu i le faleoloa faatoaga. Ia, e maua a le maua se laau, ia, faatau se laau mo le tina, ia, ae faatau se ofe e fagota mo le, a, mo, mo le, mo le tama. Ia, o le meaalofa sili lena. Ia, o nisi foi o lo o maua i faanoanoaga ona o le malaga a le maliu ma le oti, ia, avatu faamafanafanaga lau polokalame ia te outou, ia maua pea le mafanafana mai le Atua, ia ona o mafutaga ua motusia, e leai lava se tasi e failoto i le pule faitoatasi a lo tatou Atua. A ia manuia tele ia feau ma galuega. E momoli foi le agaga faafetai tele ina ia tatou lagolago tatou polokalame o le Talofa Samoa, penei le Matagaluega o le Soifua Maloloina faapea Uncle Johnny mo le lagolagoina o lenei nei polokalame. Tatou toe mafuta i le tatou polokalame aua le eni malili i le afiafi a nanei. Ia mo te uile, toe maua le mafutaga i le vaiaso o muamua i le taimi lava faapenei i le Aso Tofi o muamua. Ia a ia manuia tele ia feau ma tiute e feagai ai ma si o tatou atunuu i lenei aso. Tofa soifua. Uncle Johnny's continue to bring you quality ice cream to ensure families have a great time when getting together. With delicious, yummy flavors of our nearest range of premium ice creams, Uncle Johnny's is all about making sure that our brand remains a family favorite. Uncle Johnny's ice cream is available at your favorite store nationwide. Visit any of the stores near you or better yet, come to our Waikele factory for your orders. Samoa e, ua lofituina i tatou i aafiaga o le Koviti-19. Lototetele ma faamalolosi e faatino uma puipuiga lautele e puipuia ai tatou ma o tatou aiga. Fai ou tui puipui e lua ma le tui faaopoopo. E le faailoga tagata le Koviti-19. Faamalosia.